Rzecz Łostole. Ewelina Szuścik. Stoł pośrodku izby, obyczajny, drewniany, bez zdobień, bez blisku, nie wert moc dla tych, co widzieli iny oczami. Dycki był sercem chałupy. Pamiętał więcej, niż mogłoby się zdać. Utropione ręce gospodarza, który po całym dniu roboty ściepował czopkę i siadał ciężko na ławie, a po cichu dziękował Bogu za przeżyty dzień. Pamiętał utropioną gaździnę, którą najprzód wyrobiała na nim ciasto na pecynek, a potem go procnie kroła i dawała chłopu a dzieckom pojeść. Choć często bywało, a i tak, że dla nich zostawała piętka. Chleb to był nieobyczajny, bo wyrosnął ze ziemi, ze deszczu i ze słońca. Każdy kąsek był owocem ciężkiej roboty i darem, którego nie było marnować. Kie Bodziok miękko wlazował w pecynek, wszyscy wiedzieli, że na stole leży coś więcej niż eno jedzenie. Leżał tam trud całej familii. Dyckie przy nim kulały się rozmowy, ty wielki i ty małe, ty proste i te najtrudniejsze, co łamały niejedno serce. Ludzie drzystali przy nim o tym, kaj się komu urodził bajtel, o udanych żniwach, sąsiadach, pogodzie, o starościach, których nie dało się zostawić za progiem. Dycki przy nim zrandowało się, ale i byczało, kie świat okazywał się cięższy niż człowiek poradził iść. Na nim leżał świeżo wyszkrubiony becik, biały jako chmurka, upleciony procną koronką, który woniał płatkami meblanymi i troską mamojczynych rąk. W nim nenął bajtel, który już za chwilę miał być zaniesiony do krztu. Familia chyliła się nad nim z ckliwotą, a stół przyjmował ten pierwszy rozdział nowego życia. Roki nie skorzy i ten sam bajtel siadał przy nim, co by stawiać pierwsze koślawe literki we szlabikorzu. Robiło się ćma. Na stole tańcował płomień świeczki albo petrolki. Ciepłe światło drgało na drzewie, kie dziecka pisały zadania, a ojcowie listy do familii z Ameryki. Każde słowo było dycki ważne, bo niosło tęsknicę, nadzieję i miłowanie. Stół miał swoje zgierby od czasu, co uciekło nie na ludziom. Miał rysy od talerzy, gorczków albo zadropaniu od noża, kiedy się wyśliznął jej poropionej ręki gaździny. Senta mu zdobiała go buketa ze polnych kwiatków, które przyniosły dziecka, co szły z spadki do chałupy ze szkoły. Senta mu zdabiał go stroik świerkowy, kiedy wspominał o świętach, które miały nadejść. Czasem zaś stawiano na nim gromnicę. Płomień świeczki ciepał wtedy długie cienie na wybielone ściany. We chałupie miersko dychała cisza. Karosz dawał ostatnie namaszczenie, bo Gdosi już kończył ziemską wędrówkę. Wąs, który kapał z gromnicy, znaczył drzewo stołu, kiedy jakoś pieczęć czasu. Zapisywał w nim historię tego, co odchodził do Pana. Stół był zawsze. Był, kie się kto rodził i kie kto umierał. Był przy świętach, pożegnaniach, był niemym świadkiem historii caliśkich pokoleń. Dzisio mocka się zmieniło. Familijne historie rodzą się poza chałupą. Wyrządzanie przeniosło się do mobilnoków, aut, szynków i wartkich wiadomości posłanych w pośrodku dziennego bajzlu obowiązków.
Už mało kiedy siady na te społy. A stół? Dycki furt stoi, szumnie wysztrychcony, przykryty łobrusem flekoodpornym, kieby komu co z kątka kapie. Ozdobiony świeczkami, kiere nigdy nie płoną, i kwiatkami kupionymi we krzewcie, co by wyglądało jak z katalogu chałupajty. Stał się meblem, chociaż kiesi był sercem każdej chałupy. Może dycki werce sen tam siedzieć przy nim bez śpiechania. Mobilniok ciepnąć do kąta, naleć se tyju i posłuchać czyjegoś głosu. Opowiedzieć historyję, wspomnieć tych, co już ich nie ma. Dycki prawdziwa wartość stołu nie tkwiła w postrzodku drzewa, z którego był zrobiony. Tworzyły ją ręce, które się o niego opierały, łezki, które na niego spadowały, śmiech, który rozbrzmiewał kole niego, modlitwy szeptane rano i wyrządzanie, aż było nieskoro. Stół, zdałoby się, że był ino meblem, a jednako poradził schować to, co we żywobyciu najważniejsze – miłowanie, pamięć i obecność drugiego człowieka. Może dycki tymu starucne stoły są tak piękne. Nie tymu, że wytrwały tyle roku, ale tymu, że furt noszą ślady ludzi, którzy przy nich byli dla siebie familią.